Sakong mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahalap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. We also wish to acknowledge the presence of the various Masonic lodges in the District 5A. Camarines Sur Masonic Lodge number 382, Naga City Masonic Lodge number 257, Isarog Lodge Masonic Lodge number 33, Ancient and Accepted Scottish Rite Central Bicol Buddies, Travelers Tambayan International. Diyos marhay na aga sa tuya gabos.
Ngunya na aldaw, sa tung pigsisilibrar, ani ka 123 sa taon, kan aldaw ning katalingkasan kan sa tung nasyon. Sa kamot kan Espanya, na igwang temang Katalingkasan 2021, Espiritu ning katalingkasan sa pagkaburunyog asin pagrahay kan banwaan. Ninhuli sa inahampang nyato ngunya na pandemya, asin mga limitasyon sa pagsagibo ni mga darakulang okasyon. Asin sa pag-utob kan mga panundon para makaiwas sa COVID-19. Ang satong seremonya liwat na magiging simple asin ang pisikal na maatindir limitadong una sa mga ilihidong opisyales kan syudad. Mga city youth officials, piling miyembro kan Order of the Knights of Rizal, opisyales di barangay kan Dinaga, Santa Cruz, San Francisco, asin free and accepted Masons of the Philippines, asin mga personahe Canaga City Police Office. Ang satong seremonya, live na madadalan sa manlailain na social media platforms kan syudad ning Naga para sa pakisumarop kan gabos ng mga Nagenyo asin Bicolano sa interong kinaban. Mapasiring na po kita sa pag-itaas kan bandera kan Pilipinas. An bandera kan Pilipinas, iyo ang simbolo kan satong nasyon. Tauan ta ini ning maninigo na paggalang asin pagpadangat. Ang bandera iitaas ni Alcalde Nelson Ligacion, Representante Gabriel Bordado Jr., asin Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis. Mga tugang, matindog po kita gabos para sa pag-awit kan lupang hinirang. Puon po digdi sa tuya ng masasaksihan ang pag-atang ning burak sa monumento ni Dr. Jose P. Rizal, napapanginutan ni Alcalde Nelson Ligacion, asin Representante Gabriel Bordado, kaiba ang mga miyembros kan konseho kan syudad ning Naga.
Sa tuya na pong isusunod ang pag-atang ning burak, hali sa Department of Education. Napapanginutan ni Dr. Mariano D. Guzman, Schools Division Superintendent, as in Cecil Paro, Assistant Schools Division Superintendent. Digdi po nagtatapos ang seremonya sa pag-atang ning burak. Ngunyan, kita po mapasiring na sa ikaduwang kabtang kan sa tuyang programa. Sa punto pong ini, sa tuya pong pinapasalamatan ang pag-atindir kan sa tuyang mga city officials asin mga bisita na pinapanginutan ni ginagalang Nelson S. Ligacion sa tuyang alkalde, ginagalang kan syudad ning Naga, Konsihal Hil Rosales, Konsihal Joselito del Rosario, Konsihal Greg Abunal, Konsihal Mila Rakid Arroyo, Konsihal Elmer Baldemoro, Konsihal Jose Sani Ranyola, Konsihal Salvador del Castillo, Konsihal Vidal P. Castillo, Konsihal Jose Perez, Konsihal Jess Albios, Konsihal Antonio Beltran, Konsihal Mary Kyle Francine D. Tripulca, siringman sa satuyang City Youth Mayor, si ginagalang Berlinet Nimia Montes. Yaon man ang satuyang representante kan ikatalong distrito kan Camarines Sur, ang ginagalang Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Siringman ang satuyang Schools Division Superintendent, Dr. Mariano B. D. Guzman. Kaiba ang sa iyang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Cecilia Paro. Kaibanan taman ngunyan, ang representante ni Police Senior Superintendent Marlon Catan, ang Direktor kang Naga City Police Office, Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena. Kaibanan taman ang manlain-lain na mga Masonic Lodges digdi sa District 4A. Kan Camarines Sur Masonic Lodge number 382, Isarog Masonic Lodge number 33, as in Naga City Masonic Lodge number 257. Mga tugang, kita po matindog sa pamibi, napapanginutan kan District Grand Lecturer, kan Masonic District 5A,
Very Worshipful Master Noel Revilla. Good morning, everyone. Let us bow our heads and pause for a moment of silence. And in our hearts and mind, recognize the powerful presence of our God, King of the universe. Blessed are you, Lord, our God, who made heaven and earth. In your name we have assembled and desire to proceed with our celebration of freedom and sovereignty by remembering and honoring the people who paid the ultimate sacrifice so that we Filipinos today could enjoy our independence. Father in heaven, may everything we do today begins with your divine inspiration, and may it continue endowed with your heavenly blessings and with your saving grace, so that as we go through this event, peace and harmony will continue to prevail until we are done and thereafter. Merciful God, we implore your divine aid that while we do our best to faithfully observe the protocols that the government had in place for this occasion, we earnestly ask that you bless us with the invisible shield of protection, that we become safe from the dreading viruses, and not to have it or take it elsewhere, most especially to our homes, after we leave this place. Amen. Ang pagpugay sa watawat ng Pilipinas, iheheras sa tuya ni Worshipful Ronnie Miranda Fabia, ang past Grand Lodge Inspector kan Luis J. Reyes Masonic Lodge, number 224 sa Mirabeles, Bataan. Mga kababayan, ang watawat na nalaladlad sa inyong harapan ay isang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa na sa bawat himaymay ay may angkop na hugis ng kabuuan. Isang panggeograpikong sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya at nagsasarili. Ito ay isang sagisag ng pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng mga Pilipino. Pinubog na matipunong kamay ng panahon at binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at iniakay sa mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa.
Naging pamalagi ang palatandaan ito ng ating mga pagmamana. At nabubuhay na sa gisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isilang. Sa kanyang pangalan, itinatak ng kasaysayan ang pagkakatuklas at pagkakatatag ng isang bansa. Ang kaluluwa nito ay mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang matatayog na mga hadika ay magwawakas lamang kapag ang mga bansa at mga lahi ay magmaliw ng ganap. Ang araw ay nangangahulugan ng walang hanggang buhay ng ating bansa at sa gisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang 8 mga silahis ay kumakatawan sa unang mga lalawigan na nagkasama-sama. Tinutukoy ng 3 mga bituin ang 3 malalaking pook, ang Luzon, Visayas at Mindanao na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng poong may kapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng ating mapayapa at magiliw na hangarin. Gayon din ang katapatan at kawagasan ng ating mga gawain ng 3 simulain ng masoneriya. Ang pagmamahal kapatid, pagsaklulo at ng katotohanan at ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapahayag ng ating pag-ibig sa inang bayan at ng matayog na panuntunan at hangarin. At ang malapad na habing pula ay nagpapakilala ng ating walang humpay na kakayahan na magpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan ng tatsulok, ang araw at ang 3 mga bituin na bumubuo sa ating watawat ay maliwanag ng mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng pagiging ama ng Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, naway pumailan lang ito sa ibabaw ng mga lupain ng malayang mamamayan sa panghabang panahon. Hayon ang ating watawat, umawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at magabayang kahulugan. Ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay tayo rito sapagkat ito ang kabuuang ganap ng kaligayahan ng ating mga ninunong na mamayapan. Hagkan ninyo ito sapagkat ito ang matawat na magigiting ng mga anak ng ating Sinarahay Sulaiman at Maria Clara. Damhin ninyo ito sa inyong dibdib sapagkat ito ang banal na watawat ng minumutyaan natin Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili sa atin magpakailanman sa lahat na magiging katayuan natin sa buhay. Mahalin ninyo ito sapagkat ito ang nabubuhay na sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isilang. Igalang ninyo ito ng lubusan sapagkat ito ang nabubuhay na diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuhin ninyo ito sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating mga bayan. Magpala at ialay ito sa may kapal sapagkat ito ang bunga ng mga pagpapakasakit ng ating mga bayaning namamayapa na. At magtiwala sa makapangyarihang Diyos at makataong katarungan upang ito ay mapanatiling sa inyong mga anak at sa mga ianak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalo't higit na pagpalain. Upang ang mga nangamatay sa kapakanan nito, sana ay di nangamatay nang walang kabuluhan. Ngunyan po, sa tuya ng hinanyugon, ang pagpuon na pataratara
na iyahatod sa tuya kan sa tuyang Vice Alkalde ang ginagalang Cecilia Veluz de Asis. Maligayang araw ng kalayaan. Hindi po ako kasing husay ng nagtalumpati na tiga Mariveles, Bataan. Tiga Orion, Bataan po ako. Pinanganak po ako sa Wakas, Orion, Bataan. Kaya kaya lang po hindi ako kasing galing magtalumpati ng ating ating pong kababayan. Mahalagang alalahanin natin ang araw na ito na tayo ay lumaya sa pagbibigay pugay po sa ating pinakamamahal na mayor ng lungsod ng Naga, Mayor Nelson Ligacion, Congressman Gabby Bordado, sa mga kasamahan ko po sa Sangguniang Panglunsod, Consyal Uying Rosales, Consyal Badong del Castillo, Consyal Kyle Trifulca, Consyal Jess Albios, Consyal Elmer Valdemoro, Consyal Joe Perez, Consyal Dodit, Consyal Lito, at ang mga CYO counterpart po namin sa nawawalan ako. Sa pamumuno ng ating City Youth Mayor Berl Montes, ang aking pong counterpart ay siya po sana ang magsasalita, kaya lang po naka-quarantine siya ngayon. Sa ating pong mga kasamahan sa DepEd, sa pamumuno po ni Sir Manny de Guzman, sa ating pong mga kapulisan na ngayon ay nire-representar ni Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena, sa atin pong mga kapatid sa Mason, Freemason. Ang Pilipinas ay nakalaya mula sa mga mananakop mahigit 100 taon na ang nakalipas. Mahalagang alalahanin natin ito at gamitin ang aral nito sa ating kasalukuyang panahon. Nakamit natin ang kalayaan dahil may mga taong nagkaisa at nagtulong-tulong para ipaglaban ito. May mga nakipaglaban ng harapan sa mga banyaga, may gumamit ng papel at pluma, may mga tumutulong ng padago, at may mga gumawa ng organisasyon laban sa mga mananakop. Iba-iba ang naging kontribusyon nila, ngunit isa lang ang kanilang layunin, ang mapalaya ang Pilipinas. Habang patuloy ang ating paglaban sa pandemyang ngayon, tulad ng ating mga ninuno, kailangan nating magkaisa. Tulungan natin ang bawat isa sa abot ng ating makakaya. Sundin natin ang mga pulisiya na ipinatutupad para maiwasan ang lalong pagkalat ng virus. Suportahan natin ang mga frontliners at ang mga namumuno sa paglaban sa COVID-19. Kung tayo po lahat ay magkakaisa, hindi lang maipagpatuloy natin ang mga pinaglaban ng ating mga ninuno, kundi patuloy po nating tatamasahin ang kalayahan dito sa ating bayan. Muli, maligayang kaarawan at magandang umaga. Diyos ang magbalos, Vice Mayor Cecilia Veluz de Asis. Ngunyan sa tuya naman pong hinanyugon, ang mensahe kan District Grand Lecturer, kan District 5A, kan Free and Accepted Masons of the Philippines, Very Worshipful Master Philip Mark Ulivan. Good morning, Honorable Congressman Bordado, Honorable Mayor Ligacion, Honorable Vice Mayor de Asis, the City Councilor, leaders at gentlemen. On behalf of the most possible grand lot
of the attempted mission of the Philippines. I wanted to thank you for including us on this commemorative day of the birth of our nation. We are honored to join the Filipinos here at the birth and commemorative the 123rd Independence Day. Maraming salamat na Bihay Pilipinas. Diyos ang magbalos, Very Worshipful Master Philip Mark Olivan, District Grand Lecturer kan Masonic Lodge kan District 5A kan Free and Accepted Masons of the Philippines. Ngunyan sa tuya naman pong hinanyugon ang mensahe kan representante kan ikatulong distrito kan Camarines Sur, ang ginagalang Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Maray na aga po sa Indogabos. Yaon po ang ama kan sa tuyang siyudad ng Naga, Mayor Attorney Nelson Ligacion. Yaon po ang Vice Mayor Cecilia Velos de Asis. Yaon po ang mga councilors, si Oying Rosales, Lito del Rosario, Joper Perez, Doc Jesse Albios, Attorney CPA Buddy del Castillo, Dodit Beltran, Elmer Baldemoro, and Kylie Tripolca. Yaon man po ang mga barangay officials na pinapamayawan po ni Barangay Captain as in City Councilor Dodit Beltran. Siring man po, gusto kong i-acknowledge ang presensya kang Department of Education na pinapamayuhan po ni Superintendent Manny de Guzman, asin ni Cecil Ferro, ang Assistant Schools Division Superintendent, si Dr. Renato Gabino, si Mary Ann Rosauro, asin si Dr. Annalisa Abulok. Yaon man po ang grupo kang Camarines Sur Masonic Lodge number 382, Naga City Masonic Lodge number 257. Yaon po ang Isarog Lodge Masonic number 33, sa kaining pigaapod na Ancient and Accepted Scottish Rite Central Bicol Bodies. Yaman po ang Travelers Tambayan International, pati na po ang Knights of Rizal. Gusto mi pong tawanan ning importansya ang partisipasyon ni Dio kang Philippine National Police na pigre-representar po ni Lieutenant Colonel Mayo si Marlon Yaon po si Errol Garchitorena. Nag-representar po ki Colonel Marlon Catan. So yaon man po ang mga city youth officials sa pamamayo po ni City Mayor Berlinet Nimia Montes. Asin ang naka-quarantine na si City Youth Vice Mayor Cristobal Cambe. So maray na aga po sa Indogabos. Mapuon po kita sa taon na 1521. Deka mo magharali. Deka mo manauran. 1521, dahil ngunyan, siniselebrar ta po ang ika-500 na taon kang Kristyanismo sa Pilipinas. As in 1521, iyuman po bagayan si pag-abot ni Ferdinand Magellan. March 16, 1521, naglanding siya duman sa may, anong pangarang katong isla? Siya na katanda kayan.
sa Gian Eastern Samar. As in, 2 days later, sagod ko niyan, dahil pa man maaraman kung saan talaga nagkaigwaning misa, pinunan po ang Kristyanismo sa Pilipinas. Alagad, 1521, naglipas pa ang pirang taon, naglaog man ang sarong Spanish explorer na ang pangaran Roy Lopez de Villalobos, pinangaranan po ang lugar na Las Islas Pilipinas. O diyan na nagkaigwaning pangaran ang satuyang nasyon, Pilipinas. Alagad kang 1565, luminaog po si Miguel Lopez de Legazpi, tanganing i-colonize na ang intirong Las Islas Pilipinas. Nagdurar po iniyo ng eksaktong 333 years. 333 na taon. Sobrang 3 centuries kitang kinaputan kang Espanya. And kang June 12, 1898, ang grupo kang mga rebelde na pinapamayuhan ni Emilio Fami Aguinaldo nagdeklarar kang independensya, kang katalingkasan, kang Pilipinas sa Espanya. Deklarasyon lang ito. Garo simboliko. Ning huli sa panahon na ito, linuloko kita kang Amerika. Mantang nagsasabing sinusuportahan kang Amerika ang Pilipinas, yaon si Commodore George Dewey, yaon ang iba pang mga opisyales, alagad nagkakaigwana ng negosasyon ang Espanya saka ang Amerika para ipabakal ang Las Islas Pilipinas sa kantidad na $20 million. Yaon po yan sa istorya, basahon po nindo. So gusto sabihon, 333 years na kinaputan kita kang mga Espanyol, 48 taon mang kitang kinaputan kang Amerika. As in, nakuwata lang ang sinasabing katalingkasan or independence kang July 4, 1946. Yan po ang yaon officially sa istorya. July 4, 1946, nagpuon po ang ikatulong Republika kang Pilipinas. So, poon 1946, abot ko niya na 2021, 75 years, alagad bako manggiraray na dagos-dagos ang katalingkasan. Minghulit na kang 1972, abot 1985, ang Ferdinand Edralin Marcos nagdeklara ng martial law as inintirong ginaba ang demokrasya, hinali ang katalingkasan kang mga Pilipino. So mapundo na ako dyan. Napigihiling ko ang iba, intiro ang kinakabahan na maabot kitang hapon, kadidiskutir manunungod sa katalingkasan. Ang punto ko lang ngunyan, mga tugang, paulit-ulit ko po na yung pagsasabi taon-taon, dahil lang ako nakataram kang nakaaging taon, sa pandemic, Adalantaan sa tuyang historya. Adalantaan sa tuyang nakaagi. Tanganing maintindihan ta po ang sa tuyang kamugtakan ngunyan, asin kung ano ang mangyayari sa tuya sa maarabot na aldaw. Ulit-ulit kumambagang pikasabi sa Indo, ang quotation na hali duman ki George Santayana, sarong philosopher na taga-Inglaterra, na ang sabi niya, those who do not study history are bound to repeat the devastating blunders of the past. Anday nag-aadal kang historya, siguradong uuliton ang kararatan kan mga nakaaging panahon. So ilaog ta po yan sa satuyang kaisipan. Asin sa kuya pong ikukurahaw, mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay po ang siyudad ning Naga. Salamat pong maray.
Diyos ang magbalos, Representante Gabriel H. Bordado Jr., kan ikatulong distrito kan Camarines Sur. Ngunyan, sa tuya naman pong hinanyugon, ang mensahe kan ama kan syudad ning Naga, ang ginagalang Alcalde Nelson S. Ligacion. Marhay na pagkaaga po sa Satuya, Gabos. Sa kuyang pagtaong galang sa representante kan Tercer Distrito, Congressman Gabriel Bordado Jr., sa tuya pong Vice Alcalde, Vice Mayor Nene Diasis, mga pag-iriba sa Sangguniang Panglungsod, Councilor Oying Rosales, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Doc Diaz Albios, Councilor Elmer Baldimoro, Councilor Joe Perez, Councilor Lito Del Rosario, sa tuya pong Liga President, Councilor Dudit Beltran, and sa tuyang SK Federation President, Councilor Kylie Tripulca, siringman, iba pa na mga barangay officials na kaibanan tapo digdingon yan. Ang nahiling ko po yaon si Cap Efren Nepomuceno kan barangay San Francisco. May nakainghing sa sakuya na yaon man si punong barangay kan barangay Dinaga. Kung sa in parte po kan Plaza Rizal, sakop kan nasabing barangay si Cap Dodi Lee, Doris Lee, Dudi, and Gaha. And si iba pa na siguro dahil ko po nahihiling, tugutan man po nindo akong i-acknowledge ang mga opisyales kan Department of Education. Sa papamayo po kan sa tuyang Schools Division Superintendent, si Sir Manny Di Guzman, kaibanan ang bagong assigned po digdi na Assistant Schools Division Superintendent, si Ma'am Cecil Ferro, and of course, ang bagong CID Chief. Kaya ang pagpapaabot na po ninsabay na congratulations kay Dr. Analisa Abulok. Palakpakan na po siya. Sinda, kaibanan si Dr. Renato Gavino, asin an administrative officer na si Ma'am Mary Ann Rosauro. Tama po? Okay. And of course, subago ugmahon po akong maraya. Dahil ko maintindihan si namamatian ko duman sa pagpugay sa watawat ng Pilipinas. Palakpakan ta po si Worshipful Ronnie Miranda Pabia. And siyempre po sa iyang mga pag-iriba, siringman si very worshipful Philip Mark Olivan. Ayan. Ang Camarines Sur Masonic Lodge number 382, ang Naga City Masonic Lodge number 257, Isarog Lodge number 33, si Knights of Rizal, asin iba pang mga grupo na yaon po digdingon yan, and sa kuya pong counterpart, City Youth Mayor Berl Montes, asin iba pa pong mga City Youth officials na kaibanan tapuon yan, ang Philippine National Police, ang sa tuya pong City Director, Colonel Marlon Catan, pigre-representar ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr. Sa tuya po Gabos, nayaon po digdingon yan, sa liwat po marhay na pagkaaga. Dahil po ako mapuon sa taon na 1521. Mas matuaman po kaya sa kuya ang sa tuyang congressman. An sa kuya po magiging tema itong sa presente. Siyempre aram ta po na sa tuyang pigsisilibrar. An aldaw na ini na ika-123 na taon
nin katalingkasan kan sa tuyang nasyon. Of course, that is being disputed by our congressman. Ang sabi po niya, ika-75 taon pa lang kung uog kuron. Sa aldaw na ini, rurundum niyato, bakulan ang naging trayumpo kan sa tong mga heroe. Kundi ang sa indang mga naging sakripisyo para kita matawan nin marhay asin konbinyenteng futuro. Kung aadalan ang istorya kan sa tuyang nasyon, importanteng maray ang pagkakasararo para mapangganahan an anuman na laban. Dai makakatabang sa satuyang kalakawan asin dai makakamarhay sa satuyang sosyudad kung kita mismo nag-iiriwal-iwal imbis na nagtatarabangan. Dahil na po kita magpararayo sa pag-aram kung irisay ang mga heroe na igwanin magkakanigong karakter. Para sa kuya, yaon po si Judge Steve Abunal na sa paghali niya sa Kinakban, suudma, nagwalat nin mga marhay na gibo asin gawi bilang matibay na huwes, konsihal, asin bisi alkalde kan sa tuya pong syudad. Nagigiramduman ko pa po kan kaibanan siya sa konseho, sa sangguniang panlunsod. Pirming kalmado. Pirming kalmado. Asin ladawan po nin dunong. Pirming nagpapagiramdom na ang gabos madadara sa marhay na urulay asin gibo. Para po sa iya, garo po baga mayong problema na mayong solusyon. Si mismong personalidad po niya. Iyo ang nagtatao sa satuya nin siring na asigurasyon. Sana maging ladawan asin leksyon an naiwalat sa satuya, bako lang ni Judge Steve Abunal, kundi siring kan iba pa, kaidto, na pagpangibabawon, na dai pagpangibabawon an inggit an pansadiring interes. Madadaog kita kantunay na kalaban, asin kitang dapat na nagkakasararo, magkakawatak-watak. Nangyari na ini kan trinidor ni si General Antonio Luna, asin kan igwang makapili na nagkanulo sa kapwa Pilipino sa mga Hapon. Masasayang ang mga sakripisyo asin ligasiya kan mga nainot sa satuya. Masasakop kita liwat kan nagdadangadang nakalaban. Sa panahon mo niyan, ang kalaban niya to sarong pandemya. Lagpas sarong taon na po kitang nakikipagtusayan. Alagad, dai naguuntok an sa tuyang mga doktor, mga nurse, mga pulis, mga soldado, mga voluntaryo, an mga obrero, an sa to mga frontliners, tanganing ang COVID-19 sa tuya ng madaog. Balon ang kusog buot, pagkamuot sa banwaan asin kapwa, asin daing katampad na pagdusay sa serbisyo, daing sawa sinda na nagdudusay kan sa diri para daing na maglakop an helang na ini. Tabangan ta po sinda. Tabangan ta an sa tuyang mga sadiri, an sa tuyang mga pamilya sa laban na ini. Mag-utob po kita, magsunod sa panundon. Untukon na muna ang pagluwas kung daiman kinakaipuhan. Itulang kuta na mga essential. Magrehistro po kita, asin ipahayag ang sa tuyang interes na magpabakuna laban sa COVID-19.
Kung babalikan ta ang historya kan sa tong katalingkasan, ini sa tong nakuha sa pagpadanay kan interes, kan kagabsan, iginilid kan sa tong mga magurang, an sa indang mga pansadiring interes, asin pig-inot an banwaan, an mga namamanwaan. Pig-inot ninda an iba, maski igwang pagduhagi o pag-ulog-ulog sa sainda, hali pa sa kahimanwa ta. Arog kayan ang gawi kan sa tong mga heroe na sa tong pigtiting kalag asin nagsisirbing pangarugan para makaalpas kita gabos sa hamon kaining pandemya. Ngunya napadagos kitang naghahambang sa pandemya, hagad ko po sa gabos na ipadagos ta an sa tong mga espuwerso. Halipot na panahon na lang, padikit-dikit nang nag-aabot ang bakuna hali sa gobyerno nasyonal. Siring man ang inaasahan tang delivery hali sa binabakalantang pharmaceutical company. Asin mahihiling tana ang resulta kan sa tuyang mga ipinapakipaglaban. Liwat, magkuyog kita, asin mag-anduyog sa mga pinapautob na reglamentos kan syudad, sa durungan niya itong pakikipaglaban sa COVID-19. Untukon ta na po ang pagpalakop nin kariribungan asin sa lang mga impormasyon. Tabangan ta po ang lambang saro na makaantos sagkod sa puro. Tiwala po ako na sa ori, manggagana kita asin sarabay tapong kukuguson ang katalingkasan. Diyos mabalos. Maray na pag-aagal. Diyos ang magbalos, Alcalde Nelson S. Ligacion. Digdi po nagkatapos ang satuyang programa, katakod kan selebrasyon, kan ika-123 na aldaw ning katalingkasan kan Pilipinas. Sa ngaran po kan City Events, Protocol, and Public Information Office. Mabalos po sa indong pag-antabay, and Happy Independence Day to all. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19.